So, what's up guys for today's video? Patuta sa Lawis. So, explore na to Lawis kung sa kanindot guys. So, ubani ko niyo, let's go! So, karon guys, pagawas na ta guys. Mag-hike-hike po taga may walking-walking. Awa kong kauban, bisag walay init, magpayong-payong. Aron ignon, kay madlok madawat yung clear skin. Mura ba clear skin? So, karon guys, nanata sa syudad. Sakin na ba tayo allergy para padulong sa buroon sa mga atang dadarila at hulat takadyot bitaw. So karon kay nakita namang buroon karay nasunahan ka na sakay mi dira. Oops, wait lang guys, natin nakita guys. Murag gwapa ni guys, awa guys. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. So guys, dito padala to guys, kibasin nato i guys masumbagan ta guys. So, focus natin sa itong destination guys. Ato taglawis guys. So malingkod ta guys, kadjot guys. So karon guys, na nami diri sa crossing sa pasulod sa Lawis guys, tara kumakauban yung mga gwapo guys. So karon nakatabok na may sudol doon na ta sa Lawis, makita na gyud. Excited na kay ko guys nga makaligo sa Lawis ug balik guys kay dugay-dugay na ako makabalik diri guys no. So karon nato explore guys, tani guys pasaka ta diri guys. Balag hangak guys, apod guys o kulpa kay tagdala guys, mo tag asa mo layas ani guys. So katong wala pa kani sa Lawis no, explore na mo diri guys, kay grabe kanindot diri. Lami pa jud kay ang tubig diri o bugnaw kayo, bugnaw pa sa inyong relasyon guys. So karon guys, nanata diri sa Lawis guys, lami na gid kay maligo guys, kay ma-feel na gid mo kabugnaw sa tubig. Nabutay mga cottage diri guys nga barato ra pod guys, affordable ra pod kayo, tag 150 ra pod siya guys, no? Tara guys, ma-feel gid mo kabugnaw sa tubig guys, no? Gagas-agas guys, flowing kay guys. So daghan po kayo nangaligo diri guys, nag-birthday siguro sila guys, so nag-celebrate silang birthday guys. So lami na kaligo guys, daghan kayo nangaligo diri guys, paay na sa ubos guys, di lalom na dia guys. So guys, sibog ta diri sa babaw kay walay cottage diri, wa tay mabayaran diri no. So na mag-hike-hike lang taga may paidulong sa babaw, diri makita ni man tubig, grabe gikalimpyo, mas hugaw pa yung relasyon ani, char lang. So karon no, makita to dito sa kilid, grabe ka hugaw. So mo ni atong limpyuhan karon no. So nagiuban tawo nga dili nature lover no, kay tri panglabay pambilin ra man nila mga sagbot diri. So ato nang tapokon guys no. Ug ato ang segregate, ato ang isod sa sako guys. Guys. So karon guys, sumana ta palimpyo guys, maligo lang ta guys. Pero so guys, wadyo ka video tiwas guys, kinalobat ko guys, naka-picture lang ko sa line cellphone guys. So morning guys, grabe kalimpyo guys. Dira ko taman guys, and bye-bye!